Puilano khulumkha, haino hai lamsogo Mandira Tripura Kitchen o. Phairok ang tini bokhorok bai chana dal songnai, hinkhe norok choya kwrwi naitongdi puilani theke paithak jora twi. Hinkhe puilano ang bokhorok kwnwi tongmano ang serwi nai tikhlai nanai. Hinkhe aboni yagulo tikhlaimani yagulo hinkhe ang chana dal nakha oro, hinkhe tabuk chana dalno kaham khe sunai, suguinai, oro ang twio chomwi tongnai bono. 15-10 minute ni bagwi bono kaham khe suguinai ang twio chomwi nai. Hinkhe bairok chwng bazaro paithago tong bahan panjani bokhorok tei khitong simi torogo na. Hinkhe kunu kunu somoi chwng chanani koro mothongo tamo khe chanai bokhorokno hinwi uansugo. Hinkhe omo hai khe waisa chai naidi bairok chana dal bai khlainai songwi nai bokhorok. Hinkhe tini ang chana dal bai bokhorok songnai. Hinkhe oro bokhorok sermani jagano ang alu twisa raui nai serwi nanai puila aluno. Hinkhe alu twisano oro kaham khe ang serwi namani yagulo ang oro tikhlai nanai. Hinkhe ang o thokno no muiyo rwnai, hinkhe tak tejpata kwnwi rwkha, hinkhe oro darchini, hinkhe tai o jagao long, hinkhe tai oro elaichi kwnwi, hinkhe tai oro jira, hinkhe aboni yagulo kisisa ang bono kolwi nanai. Hinkhe o jaga 1-2 minute kolmani yagulo ang oro piyaj thaisa chikon chikon khe raui nai oro rwi rwnai, hinkhe kaham khe kolnai, kolmani yagulo hinkhe khe o jagao ang moso kwtwi thaisa rwi rwnai, hinkhe moso kwtwi rwkhe motom wngo. Hinkhe aboni yagulo hinkhe ang haino hai moso kwthangno kisa kisa phekorok phekorok khe rwi rwnai moso kwthangno. Hinkhe moso kwthangno rwmani yagulo hinkhe haising bai rosunno hului rwnai, aboni Kashmiri lal powder, hinkhe aro swtwi gura, hinkhe tabuk alu je sermani abono aluno ang rwi rwnai, hinkhe kaham khe mosola bai aluno ang oro kolwi mix khlainai, hinkhe aboni yagulo khe dal chomjak chana dalno lukhlai rwnai. Hinkhe kaham khe kolwi nai, tabuk bono ang som rwi rwnai, som rwkhe datino mojio, aboni bagwi hinkhe som rwi rwnai, hinkhe tabuk kholobwi nai bono ang moji rwnai. Hinkhe tabuk haino hai bono tikhlainai ang bwtwi rwi rwnai, mojikha, hinkhe bwtwi norok twi kutung phano rwi mano, eba thanda phano rwi mano, ang oro twi kutung rwkha, hinkhe kutukyasak kutuk rwnai, hinkhe tabuk oro kutukkha, nugwi tongkhna bairok, hinkhe bokhorok serjakno bokhorok khiklai rwnai, hinkhe bono kaham khe mosola rok habna bagwi bono kholobwi ang haino hai monokphinai. Hinkhe tabuk nai naidi bairok bwswk motom kaham wngwi tongkha. Sida motom jip jip wngwi nai, o dal rok bo mwnwi nai kuphuru baikha. Hinkhe tabuk oro gorom mosola rwi nai tikhlaina swkang, gorom mosola rwi kisa kisa kolwi nai ang kholobwi nai muino tikhlai sinai. Hinkhe bairok tini o somono norok bahai wngjak kha chajak khe like, share, comment khaina ta pokdi tei tola o comment box o comment swina ta pokdi bairok. Je kwtal nai tongno ta phano ani channel no subscribe khaiya khe subscribe khaina ta pokdi tei like, share khaidi bairok. Nokni support tei hamjakma belai khe nango. Teibo kwtal kwtal somono bwskango twi phaibai tini jora tei aswkno hambai. Bye bye.